Yuhuu, hello guys, jumpa lagi guys. Wih, apa kabar guys? Wadidaw, apaan tuh guys? Wih, lihat ada yang berwarna putih dan juga coklat guys. Apa itu kira-kira guys? Coba kita dekati guys. Wow, wadidaw. Ternyata itu tikus. Bukan guys. Wow, ini hewan apa guys? Coba kita lihat. Wadidaw, lucu sekali. Oh, ternyata ini si mamut guys. Wih, wadidaw, lucu-lucu. Gemesnya. Wow, comelnya guys. Let's go. Kita cari lagi guys. Apa itu guys? Wow, ada yang bersembunyi di dalam rumput guys. Wih, lihat. Wow, ada yang berwarna putih dan juga berbulu guys. Kira-kira apa? Coba kita tangkap guys. Dapat guys. Wow, wadidaw, lihat guys. Ini juga sih. Oh, apa ini? Lucu sekali guys. Ini si mamut lagi guys. Kita sudah dapat dua guys. Let's go. Kita cari lagi. Apa itu guys? Aku melihat ada yang bergerak-gerak di atas pohon itu guys. Wow, coba kita dekati guys. Kira-kira itu apa ya? Ada yang berwarna orange guys. Lihat, ada matanya. Wow, coba kita periksa. Ternyata itu burung guys. Wih, wadidaw, lihat lucu sekali guys. Sini burung, sini kau. Lihat guys. Sepertinya dia belum bisa terbang guys. Ini rupanya anak burung lovebird guys. Wih, alias si burung cinta. Wadidaw, lihat lucu sekali guys. Wow, wadidaw. Mantap guys, kita menemukan seekor anak burung lovebird guys. Wih, wadidaw. Bagaimana kalau kita bawa pulang dan kasih dia makan yang banyak guys, biar dia cepat besar. Yuk, let's go. Kita cari lagi hewan yang lainnya guys. Wow, wadidaw, apaan tuh? Wih, ada makhluk yang seperti cicak guys. Wadidaw, rupanya itu si toke guys. Wow, lihat guys. Wih, mantap guys. Wow, badannya dipenuhi bintik-bintik berwarna merah guys. Ukurannya lumayan besar lagi. Bagaimana kalau kita tangkap guys? Lihat. Tapi dia kok diam terus ya guys. Jangan-jangan dia sudah mati guys. Coba kita periksa guys. Ternyata dia masih hidup guys. Wih. Toke. Waduh. Wah, kita harus hati-hati guys. Jangan sampai digigitnya guys. Wadidaw, lihat guys. Akhirnya aku mendapatkannya guys. Wih, mantap. Mulutnya besar sekali. Dia tidak mau diam. Mantap, lihat. Wow, ukurannya lumayan besar kan. Bagaimana kalau kita koleksi? Apaan tuh guys? Wadidaw, lihat guys. Ada satu lagi toke yang terjun bebas dari atas pohon sepertinya guys. Wadidaw, lihat. Yang ini juga ukurannya besar. Wow, hampir saja kita digigit ya guys. Harus hati-hati guys. Dia melihat ke arah atas guys. Ayo kita tangkap guys. Tapi kita harus hati-hati ya. Waduh, aku jadi deg-degan nih. Dapat guys. Akhirnya kita mendapatkan 2 ekor toke guys. Langsung saja kita masukkan ke dalam toples guys. Let's go. Kita cari lagi hewan yang lainnya. Wadidaw, apaan tuh? Aku melihat yang bergerak ke arah sana. Lihat. Dia berlari guys. Ayo kita kejar guys. Kira-kira itu hewan apa guys? Dia memiliki batok di punggungnya guys. Kira-kira hewan apa itu? Wadidaw, lihat guys. Dia memiliki ekor yang pendek. Lucu sekali guys. Ayo kita tangkap. Dapat guys. Ternyata ini si kura-kura Brazil guys. Wadidaw, kukunya panjang sekali. Let's go. Kita cari lagi hewan yang lainnya guys. Wadidaw, lihat guys. Ada yang bergerak-gerak. Guys, lihat. Daunnya bergerak-gerak guys. Wadidaw, ayo kita singkirkan daunnya. Kira-kira apa itu? Wadidaw, lihat guys. Ada seekor ikan. Wow, warnanya berwarna merah guys. Ayo kita tangkap guys.
Huh? Oh, dia jinak sekali guys ternyata. Wow, lumayan besar ikannya. Wadidaw. Wow, lihat guys. Wih, besar. Wow. Oh, ternyata dia tidak mau ditangkap guys. Coba kita angkat guys. Seberapa besar dia guys. Wadidaw, dia berenang-renang besar guys. Ayo kita kejar. Mau kemana kau? Wow, dia lompat-lompat guys. Ternyata dia bisa juga ya. Ayo kita tangkap lagi dong. Akhirnya aku mendapatkannya guys. Waduh, lepas lagi guys. Harus hati-hati. Wow, durinya langsung berdiri guys di punggungnya, lihat. Wadidaw, ternyata ini si ikan nila merah. Jumbo lagi. Mantap guys. Kita bawa pulang. Let's go. Kita cari lagi hewan yang lainnya. Wadidaw, apaan tuh? Lihat guys. Aku mendapatkan ikan berwarna merah. Ada lagi ikan yang berwarna merah dan putih guys. Wow, wadidaw, lihat. Wah, apa itu guys? Wow, lihat guys, ada ekor. Ada lagi dua lagi guys. Kita tangkap yang ini dulu guys. Aku mendapatkannya guys. Ternyata ini si ikan komet guys. Wow, wadidaw, mantap guys. Mana satu lagi ya? Oh, ternyata dia bersembunyi di sana. Waduh, betina. Wow, mantap guys. Oke guys, kita mendapatkan 4 ekor. Itu apa guys? Ekornya besar sekali guys. Ini kira-kira ikan apa? Dia bersembunyi di dalam lumpur guys. Wow, wadidaw. Mantap guys. Lihat, kira-kira ini hewan apa guys? Ayo kita keluarkan dulu ya. Wow. Wadidaw, lihat. Kita bersihkan dulu guys. Waduh. Wow, wadidaw, dia licin sekali. Mantap guys. Kita bersihkan. Wow, ternyata ini si ikan sapu-sapu guys. Wow, besar sekali ukurannya ya. Ayo kita masukkan ke dalam ember. Yuk kita cari lagi hewan yang lainnya guys. Apaan tuh guys? Wih, wow, lihat ada yang berwarna merah di sana. Wow, lihat. Apa ini guys? Memiliki capit di tangannya. Wadidaw, ternyata ini si ikan si lobster air tawar guys. Wow, ukurannya lumayan besar guys. Wih, lihat. Mantap guys, kita dapat satu. Ayo kita cari lagi guys. Siapa tahu masih ada di sini guys. Wih, lihat ada sesuatu di balik daun ini guys. Wow, wadidaw, coba kita periksa guys. Wow guys, lihat, aku menemukan satu lagi lobster air tawarnya guys. Mantap guys. Tapi yang ini ukurannya lebih kecil dari yang tadi ya. Ya apa, lumayan guys. Yuk, kita sudah dapat dua. Apa itu guys? Lihat, ada satu lagi guys di sana. Guys, lihat. Di dalam air dia guys bersembunyi. Ayo kita tangkap guys. Lihat dia ke pinggir guys. Langsung saja kita tangkap guys. Hati-hati, jangan sampai dicapitnya guys. Karena capitnya lumayan besar. Oke guys, kita sudah dapat banyak hewan guys. Jangan lupa di subscribe guys. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Yuk, dadah.